हमारा जो पार्टी का लड़ाई है वो जारी रहेगा और भवानीपुर में हम ज़्यादा से ज़्यादा वोट लेके जीतेंगे, इसी के लिए कि हमारा खाली भवानीपुर नहीं है, हमारा 294 कॉन्स्टिट्यूंसी है और भवानीपुर इसको लीड करते हैं। The election battle in West Bengal has officially begun. The Trinamool Congress has released its full list of candidates for the upcoming assembly polls. Party chief and chief minister Mamata Banerjee announced names for 291 out of 294 seats. Meanwhile, Aneet Thapa's BGPM will contest 3 seats in Darjeeling, Kalimpong and Kurseong instead of TMC. Among the TMC's 291 candidates for the West Bengal polls, 52 are women, 95 are from SC/ST communities and 47 are minorities. Key TMC candidates for the upcoming West Bengal elections include Chief Minister Mamata Banerjee from Bhawanipur, Kolkata and Shashi Panja from Maniktala, Kolkata. The party has fielded Pabitra Kar in Nandigram, Purba Medinipur, a former BJP aide, while Firhad Hakim will contest from Kolkata Port and Shobhandev Chattopadhyay from Baliganj. Debashish Kumar is fielded from Rash Bihari, Kolkata, and notable BJP rival Subhendu Adhikari is a key figure in Bhawanipur and Nandigram. Other important TMC names include Gautam Dev from Siliguri, Darjeeling, Paresh Chandra Adhikari from Mekliganj, SC, Cooch Behar, and Udayan Guha from Dinhata, Cooch Behar. Dr. Shashi Panja will contest from Shyampukur, Kolkata, Tapas Banerjee from Asansol, Dakshin, Paschim Bardhaman, Moloy Ghatak from Asansol, Uttar, and Debabrata Majumdar from Jadavpur, South 24 Parganas. SC seat, Paresh Chandra Adhikari, Mathabhanga SC seat, Sablu Bormon, কুচবিহার উত্তর পার্থপ্রতিম রায়, কুচবিহার দক্ষিণ অভিজিৎ দে ভৌমিক অর্থাৎ হিপি, শীতলকুচি হরিহর দাস, সীতাই সংঘমিত্রা সঙ্গীতা রয় বাসুনিয়া, দিনাটা উদয়ন গুহ, নাটাবাড়ি শৈলেন বার্মা, তুফানগঞ্জ শিবশঙ্কর পাল, কুমারগঞ্জ ST সিট আলিপুরদুয়ার রাজীব তির্কে, কালচিনি ST সিট আলিপুরদুয়ার বীরেন্দ্র, আলিপুরদুয়ার সুমন কাঞ্জিলাল. The list reflects a careful balance of experience and fresh faces as the TMC looks to counter anti-incumbency and push for a 4th consecutive term in power. During the announcement, Mamata Banerjee launched a scathing attack on the BJP and the Election Commission. যা ইচ্ছে করতে পারেন, আপনাদের অনেক পরিকল্পনা, অনেক চক্রান্ত আছেন, কিন্তু তাও মনে রাখবেন সব অফিসারই আমাদের অফিসার যারা বাংলায় কাজ করে। ইলেকশন ডিক্লেয়ার হলেও ইলেক্টেড গভর্নমেন্ট কিন্তু থাকে এবং আগামী দিনেও বিজেপির কোনো সম্ভাবনাই নেই। আগে যা সিট পেয়েছিল তার থেকে তলানিতে নামবে। অ্যালাউড, they cannot see who are voting for whom. They didn't have any moral right. I challenge this. But what they are doing, it is their deliberate vendetta and biased politics. They cannot fight the battle democratically. The super emergency and super autocracy is going on. Tughlaki Raj is going on. I condemn this. The spotlight was on the Bhawanipur and Nandigram constituencies. Mamata Banerjee confirmed she will contest from Bhawanipur while the BJP fields Subhendu Adhikari. With TMC contesting 291 seats and banking on a mix of experience and youth, the bigger question now is, can Mamata's strategic retreat from Nandigram turn into a statewide advantage, or will BJP capitalize on the symbolism of that absence? One thing is certain, Bengal's battle lines have shifted and Nandigram remains the most closely watched war zone even without Mamata Banerjee in the fray.